الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Social mediar bái bondú ól, ICJ, ICC, in somporke kissú hotá hoiyé, hárar hodin saza diyé, Kongo óite oinno oinno decor. Te ehón saza diyé de ICJ, 12 bosór, 12 uggwáre zabojjibon. Fura dec ki hótom gorí faijjé né? No. Te ehón yián to ei ze ICJ, ICC, zin hodin kes Rohingyalla soler, ín loi oinno decor ín loi binno. Hotá yián buzá foribó. Honókiye zodi ICJ edde ICC uzu sai táke de óile mosolar hól nái. Mosolar hól nái. Kiyá? Tuáñr Arkan State ziyán, añí eçé uottún prai 30 minit 2 sekend ekkán kilip lamaiyí tuáñr onorar hálot somporke, millotor dordonak hálot. Ar eçé information yiáno diya giyé onorare. Bárotor Seven Sister óite, inti Banglar Hill Tract óite, Nagaland, mani Banglar sairó face tuillé solibo, ar inti Arkanor far óite, eçé beggún Kristan. Hotá kúb kéyal goró. Ar Mog bagi hoddé íbar átot ottádhunik ostro USA. Ar ei Mog bagi íbar átot Cinor project ar Indiyar project Mog bagir doholot. Rohingyalla kes goijjé de, Rohingyaye kes goijjé de Bormalla, ei dec yíanor moiddé grihojuddho. Bormaye nathok gorí gorók, Mogore direct douk. Ene dine dine 14wán town loi félai no fare. Onora zibá faba for, ze sinta goró, ore ene ICJ ye tuáñrare ekkán bisar tisar gorí ore, óitarare ziyól fáñci di félaibo. Ene tuáñra dec faiba, to ziyól dile ki óibo? Tai buli tuáñra dec faiba na? Ene ekkán adalotot fáisala goríbo deri. Tuáñrar mosola hól óibo na? Ar goilleyó, ere Amerikar bicál uggwá át no táibo na? Itara edún community hoçé nibo? Sin loiyó dur dóra no forer na? Tuáñra hodún mone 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 kela hoódde, añára bisar faiyum, añára bisar faiyum, añárar gorí dibo de. Ki faiba tuáñra, ki goríbo tuáñra hoó? Uottún ze 30 minit 2 sekend kilip lama giyé, kilip yián zodi onora cúru cúru cúinno de óile, onorar tamamotor durbolota biyagin eçé tuli dóra giyé. Ki ulama, ki mastor, ki daktor, ki doktor, ki mufti, ki muhaddes, ki awam, ki nojuwan, ki pablik. Ar ki tulaba, taleb tulaba, sikkito, osikkito, beggúnor hotá. Te ehón onora ziyán ekkán mone mone mon kela hoór, ICJ, ICC tuáñrar mosola hól goríbo. Yián búl óibo onorar, marattók búl yián. Ítara honódin onorar mosola hól gorí di no faribó. Yián háto ekkán sáñza ba cúnani fúnai dibo. To sáñza cúnani ekkán fúnai didde óile, ílle bohút bahana goríbo, bohút bosór zaibó goi. Ahér to ebar duibar hoódde 10 bosór maijjé, ibare 3 bosór maijjé, ibare 8 bosór maijjé, ziyól óiye giyé faiyadde na. Tar házar házar lokkó lokkó Rohingya zunore genocide gorí, decántor gorí, gonohottá gorí, gonohobor diyar kanot somosto Mog Borma mili. Tóile ehón tuáñra ICJ edde ICC foijjonto, eddur foijjonto imanore loi zai kiyá goré? Yián onnor hotá. Añí ere kissú no óibo hoiddé na, bohú bosór fore zaiyóre ekkán sáñza taza cúnani fúnaibo to. Ta sáñza cúnani fúnaibo de, tuáñra Rohingyare ki dibo de? Dec dibo de? Hók faiba de? Grihojuddho bazar ikké. Ó sairottu agagura dohól di félaiye né, Mog bagi 14wán town loi félai, gat diye né, bere loi félai no faredde. Gat diyan tinani, ki buzila? Mog bagiye saile ki no farer? Ar Bormaiye saile ki ódde, ze koucól goijje, koucóle dise ki no farer? Mani ki? Cúnani fúnaileyó, ei cúnanit honó ham no óibo. Les bazar ikké de tolla. Hotá no buzó? Ehón ar onora Rohingyar zedún aza hozorot ól asé, onor halot zehetu beci dordonak, zehetu añí hoiya hotá abar hoito no sai, biyagin zehetu añí prai, prai hotá 30 minit 2 sekend hoi di. Onora ze mone mone mon kela hor, sombob no. Ki óibo? Ki gorí fariba? Onorar halot beci bedor billa. Hoyek guruf maitto sa, arek guruf Mog bagi dalal bone. Giri maiddi, luwa lonkor gin háilloi, unikka dai aiye. Arek guruf duri duri táke, arek guruf bútore ham gore, arek guruf bare bare táke. Bibinno department, bibinno sorkar loi tarar loi liyazu somporko. Ki goriba, ki óibo? Zindigi zargoi dalali. Zindigi zargoi samsagiri. Ei dalali edde samsagirir dara millotor mosala kibábe hol óit fare? Baf ol, bái ol, murubbi ol, dustó ahbab ol, hozrat ol. Kibábe hol óit fare? Etollá zinis ziyánor uzu manúcor zehen, manúcor akol demak, zikká onora firaito sór, ene firi faribo. Ene zai faribo, manúcor zehen hoi óibo, holla óibo bole, bole, óibo bole. To ki óibo? E to bái bái, añárar bái bái kúlasa hotá hoi diye to. Folanare 10, 12 bosórolla maijje, folanare eto bosórolla maijje, folanare uggwá zabozzibon di, tara en goijje de, genocide goijje de, tolla. E dura. To tuáñra kúlasa dur faiba? Dec faiyo né? Genocide bisar faiyo né ki, há? Lokkó lokkó manúic hottá goijje de tuáñr. Lokkó lokkó manúic decántor goijje de yián. Házar házar, cóto cóto maa boin ólore rep zena goijje de yián. Ki faiyo re? Bisar, hot bisar, yián óile bisar soler. Yián ekkán tuáñre buz dibar ekkán rasta. Fua beci hander, maiye bailler. Fua beci hander, maiye bailler. Ehón duanot loi zaiyum, toré sahar diyum, toré kola diyum, toré en diyum. Ói sa sanda házar, akacot tara loi diyum. Fua ikká tikká bafi badi tar zehenot tuan firai fele badi fua anto gi. Ódod uwaiccé ki? Rohingya halot óilla. ICJ t bisar soler, tuáñralla folana mater, dosanaiya bad der, inti hóbor endilla hor, gura fua. Gura futuwal. E gura futuwalore bail der. Ar hodún hara bail der. Zun millotor hono hazot no aiyér. Elome, helome, amole, male, doulote, jane, oittoye, ettehade, ettefake, hagoze, holome, zubane, akole, demage. Mat loi, moidan loi. Biyagun zanzar bote tete. Millotor buz der, millot buz far. Añára átiyar dóijji de, añára mari dec ehón loi felaiyum de. Ar cúno hon na? Hoto? Dui sair guruf zaiyére, tin guruf ekkán tiyóile arek guruf zai dalali gore. Dalali gori bade to Mog bagir elaka. Ar uñru mili no fare. Hotá hub kiyal goro. Dhon dhon daktor doktoror namot zar zar bote tete millotolla sinta, sogor fani zar, ar ki ar moto uzor bazor gorer. Hotá hub kiyal goro. Mustokil, hono ek fonor uore mozbuti hono ham nai. Ar endilla ekkán ham goribolla hone kiyo mumkin agó zai no fare, ar zaito saileyó fisottu hodune tani dóre. Ar endilla miliyóre ekkán di boiyo no fare, duc deké de. Tui edún mari háiyos, tui edún en goijjos, tui age zor, añí tore sini, gucthi berador uddú sini, folanar fua, añí tore no sini de niki? Ei obosta. Ikká halot endilla bura. Ei ekkán, hono ekkán mustokil fonor uore biyagun mili ek kuwot loi ham gori no fare. Ar goribo ken gori? Mog bagir dalalor obab nai. Mog bagir di tarattu mal hama forer. Yaba, ais, sunar façor bebsa, tarattu gora forer. British governmentor dalalor obab nai, Rengunot táa forer, British governmentor rajniti siyasot hua forer, ar daktor doktoror namot tarattún ekkán duniyar lo gonotontro uzu tarar bon, Arkan state sadin óile, atikka zodi coriyot sommoto helafotor moto zodi ekkán kissú ói zagói ki, e beçain hon kómota loiyóre, ekkán leháfora goijjé, tarattún ekkán endilla duniyar rul kanun ziyán hor, jomhuriyot, demokresi, en ten ekkán sopno, tora botora hala. Dordora, buk zada uti nefakir gara. Siyasotor sin nai. Hotá no buzó. Jihador jimor mani no buzós. Rohingyar sikkito farsan, Siyasotor sinno buzos. Duror dece bidece. ICJ añárare dec loi dibo. Fona kela gori tak. Fona kela gori tak. Sinle kela hoibo, Amerika beça foracokti, foracokti. Sinor project Arkanor bútore Mog bagir doholot beça. Indiyar project Arkanor bútore Mog bagir doholot beça. Ar tui dórir ICJ, ICJ. Eçe ho bosór saza dibo, tore ki hoibo re? Enten hoibo ki, ikka tikka hoibo, tui ki goribi? Ar ho, zera Rasia, Bormar loi bebsa salu asé. Zere Sin, Bormar bukor bútore. Há? Har bisar hone gore, har gorure hone dúa de, engori manúcor zehen loi kelonor wajá ki? Te in gurufot no ton nan afzol beci, añí etolla maze maze hono gurufottu bairi zai giya, bazo báindor zehen loi, hotá loi, ar gin lekkini bonaboni no ene, te atikka matamati ói zagói, tar sáte biyadobi te gari háziri bela, añí ozo ói no fari, añí goroz mite bela. Añí honikka ozo ói no fari. Allah re maf gori do. Yián añár uore ki rohomot na gozob? Wallahu alam. Millotor uore ki rohomot na gozob? Wallahu alam. Allah pak añára onora beggúnore milibar toufik douk, adawot ducmoni felibar toufik douk. Tamam báiyain mili zuliyore faille ekkán ham goró, tao zodi no faro de óile zar zar dane tete táko, Yahud Nasara imanore cikar gore. Ze zati forodat táito, e zatire lenda gori felaiye. Ze zatir maiyafua hotá hoi no zainto, aziya hotele motele duñre. Koksbazar óite bibinno hotelor moidde maiyafua furaiya, zena amugiye. Ar muhaimor moidde ziye bafor hotá no maner fua, bammar hotá no maner, báiyor hotá báiye no maner. Ar tonzim hó hoiyore kissú bak bak, gufone gufone héyal gori saile beggún, ite uitar loi, ite itar loi, ite tablet bebsa, ite sunar bebsa, ite faror bebsa, ite, ki nam zani, tuáñr bisaror bebsa, bisaror bebsa uggwá soler. Oi falan atte dun inle fele, ei ke, 3 lak de, 2 lak de. Hái, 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 halot sai mikká dordornak. Hono decor mustokil ei community millot ibare ekkattha gori, ekkánto gori, ekkán ham gori dibo de endilla no. Ar gori dito saileo en ekkán zeheno bointo no de, tuáñrar bútore bugzor harone. Yahud Nasara zalot fasi giyo, Nasara olar zalot fasi giyo, nizor nofsor zalot fasi giyo. Afsus, afsus, afsus. Tuáñrare Allah maf gori do, Allah maf gori do. Allah mozlumore behétor andazot hono ekkán háir balai mozlumor uore goro. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.